Oh, faudrait aller droit. Allez, on prend le courant. Et alors là, comment là? Tu vas acheter une surface quand il y a beaucoup de courant? Non. Ah! Oh putain! Moi je peux pas! Ah, ils sont là. On va y aller. Tu vois, c'est leur coin ici. Je vais passer sous le pont, surtout tu t'engages pas tant que je me suis pas arrêté. Hein. Salut les copains. Ah bon. Joli. Yes. Tu restes debout. Non, c'est bon. C'est plus scénique que par ici.
Bon, ça passait par là.